Syalom ma hubanta haganupan. Syalom hubani bapa, inang, pakon na maposo. Isapa hanami homa kuria ni Tuhan na beribadah secara live streaming. Selamat beribadah, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Mingguta sadari on ai ma Minggu patoluhon dob Trinitatis. Topik ni Mingguta sadari on, mambahen na madear hubani ganup halak. Ambilanta sadari on ipadas ni Bapak Pandita Dr. Edison Munte. Dear, pungkah hita ma ibadahta, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, ase martonggo ma hita secara pribadi, mangindo pangurupion humbani Tonduy Napansing, ase boi inikmati hita hadirat ni Tuhan selama ibadahta. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan ni na pansing in? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on mangkatahon tarima kasih, halani panramotionMu bannami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon, na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Dodingkon hita ma hamuliaon ni goranNi, sombahkon hita ma Bani puji-pujian na marmulia. Roh ma hita anjaha tonggor ma pambahenan ni Naibata. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon ayat 2. Nang marnaloja sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami, hape bani pargoluhannami ari-ari. Gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuria-Mu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhur-Mu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuria-Mu. Gabe rosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosanami. Holong ma atei-Mu. Marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaranmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Dong do bah tubuh dear in, bai na mardousa in, jenges tumang bah tubuh in pasonang uhurhin. Mandoding hita doding hasasapan ni dosa, Haleluya nomor 151, ayat 1 das hubani ayat 4. durus i Golgota, mangkopkop hita jolma. Dodingkon hita ayat 3 pakon ayat 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada-sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tangar hita tingting. Salom ma hubanta haganupan. Ya, selamat datang, selamat markebaktian ma hubanta. Terlebih bai nasiam Bapa Inang, na on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan. Paima padas tingting, hupadas loi banta umpasa. Habang malean duhur, sogop i bona jambu, naik hu tualang mambahen parasaran. Malas ma ale uhur, anggo riap hita marminggu, manangar firman Tuhan, manambah gogoh iman. Na paduahon. Dalan hu juma gonting, marbatu-batu bahat naporon. Tangar hita ma ale tingting, ulang mangantuk, ulang tarpodom. Na paduahon, selamat ulang tahun hubani anggota kuria na marulang tahun, mamungka humbani 27 Juni das hubani 3 Juli, ai ma na parlobei Inang Nenni Merina Saragih, Duin Veloy Saragih, na marulang tahun bani 27 Juni. Na mangihut, Nathanael Alvin Simarmata, na marulang tahun bani 27 Juni. Bapa Henro Ricardo Peranginangin, na marulang tahun bani 29 Juni. Sonai ge Roganda Tuada Manik, marulang tahun tanggal 29 Juni. Na mangihut, Alexander Damanik, na marulang tahun tanggal 30 Juni. Na mangihut, Bles Estomihi Damanik, Valeri Agatha Rotuahni boru Sihite, na marulang tahun tanggal 1 Juli. Na mangihut, Bapa Sugianto Girsang, Inang Irma Yustanti boru Saragih, Bapa Bastian Rio Andreas Damanik, Rizky Amelia Saragih, Jendin Kradearni Saragih, na marulang tahun tanggal 2 Juli, na mangihut na terakhir, Inang Masnariana boru Sipayung, pakon Gisel Majesti boru Saragih, na marulang tahun tanggal 3 Juli. Selamat ulang tahun bai nasiam, Tuhan Yesus na mamasu-masu. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta bagasan minggu on. Na parlobei, sermon kuria iadongkon setiap ari Kamis, anjanah bani minggu na roh ilaksanahon tanggal ari Kamis tanggal 7 Juli, ipungkah jam 5 sore, hubani hita majelis, CST, CSY, pakon haganup jemaat na sihol manangar hata ni Tuhan, ase roh ma bani parsermonan on. Na paduahon, PA Inang ari Selasa, ilaksanahon tanggal 5 Juli, masuk pukul 17 WIB, marianan ni gereja, khotbah na iboanhon ni Inang Pandeta Flora boru Hutagaol, ase roh ma nasiam haganup inang bani acara ari Selasa, parari Selasa on. Na mangihut, PA Bapa, PA Bapa lapangan, iadongkon, irencanahon iadongkon bani ari Sabtu, tanggal 30 Juli 2022, ianan Lau Penda Pancur Batu, dengan tema Meyakini Segala Janji Allah, pengkhotbah Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih. Na mangihut, nomor 4, partonggoan na maposo Resort Polonia, iadongkon bani Minggu tanggal 17 Juli 2022, waktu 13 WIB, ianan GKPS Padang Bulan. Na mangihut, sermon hadomuan Sikolah Minggu Resort. Ibahen ilaksanahon bani ari Minggu sadari on, marianan i ruang parsermonan, ipungkah pukul 13 WIB, narasumber Bapa Sintua Untung Suseno MTH. Na mangihut, rapat pengurus inang jemaat pakon sektor. Bani sadari on, tanggal 3 Juli 2022, siluk kaluar minggu iadongkon do rapat pengurus seksi inang untuk evaluasi kegiatan dan keuangan semester 1, ase hubani haganup pengurus inang sektor pakon pengurus jemaat roh ma mandihuti rapat on. Na mangihut, bani ari Sabtu, tanggal 9 Juli 2022, na ipungkah pukul 9 pagi, iadongkon do verifikasi keuangan untuk keuangan umum, keuangan seksi pakon kategorial. Na mangihut, partugas Minggu tanggal 10 Juli 2022, model-model B, parambilan Pendeta Tria Situmorang, paragenda Bapa Sintua Alpen Saragih, pandoding Bapa Sintua Moris Saragih, partingting Bapa Sintua Abdianto Hulu, parmusik Bapa Prima Panca Sipayung, song leader Inang Sintua Martina Girsang, Inang Nikmat Hasibuan, pakon Inang Epi boru Damanik. Padalan galangan, Bapa calon Sintua Ajis Boiman Purba, Bapa calon Sintua Jan Harapan Purba, pakon Bapa Sintua Edu Rizwan Purba. Prokes penerima tamu, Bapa Sintua Robinson Girsang, Bapa Sintua Willem Saragih, pakon Bapa Samas Raja Dingding Girsang. Keamanan parkir, Bapa Rudi Purba, Bapa calon Sintua Maruli Tua Purba, pakon Bapa calon Sintua Axel Sumbayak. Koordinator, Inang Samas Paulina Lumbantoruan. Untuk kebaktian pagi, parambilan Bapa Doktorandus Tiopan Manihuruk MTH, pakon kebaktian sore, Inang Pendeta Flora Hutagaol MTH. Sonai ma tingting hubanta. Talun ni parsinaman iparjumai si Sakkeus. Horas ma hita ganupan itumpaki Tuhanta Jesus. Amen. Martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih sombah nai Bamu, Ham Naibata Bapa nami, na tongtong mangkasomani manramoti goluh nami sapanorang on. Malas uhur nami Tuhan, ihasomani idop holong ni uhurMu do hanami, bere Ham do kesehatan parhorasan, boi hanami use martumpu i gereja on Tuhan, ai ma na mamuji pakon pasangapkon Ham, sonai age manangar hataMu, deba boanon pandita nami. Tuhan, Bere Ham ma hubennami kesehatan, bere Ham pangarusion pakon iman na roh kuat ni Tuhan hu Bamu, ase tongtong hanami marpangarapan hu Bamu Tuhan. Martonggo hanami Tuhan, hubani haganup kuria-Mu, terutama na marulang tahun ibagas saminggu on, ase Ham ma na masu-masu, manramoti, mangkasomani sidea Tuhan, mambere kesehatan pakon malas ni uhur Tuhan, bani na tambah umur ni sidea. Bere Ham torus pangarapan bennami Tuhan, torus hanami berpangarapan pakon bergantung hu Bamu. Sonai age Tuhan, martonggo homa hanami hubani haganupan hinaholongan nami Tuhan, na ibagas keadaan sakit, atap ija pe marianan Bapa, Ham ma masu-masu tambar na ipaken dokter, ase boi tongon podas malum Tuhan, ase boi riap hanami use martumpu i gereja on, mamuji pakon pasangapkon Ham. Martonggo homa hanami Tuhan, bani pelaksanaan Sinode Bolon GKPS, ase Ham ma homa na masu-masu haganup pandita nami, sonai age pimpinan Tuhan, ase haganupan aha na irencanahon, na ibahas Tuhan, boi mardalan untuk hamuliaon goran-Mu. Sonai age Tuhan, martonggo homa hanami hubani PHMJ GKPS Padang Bulan. Ham ma torus masu-masu sidea Tuhan, mambere gogoh kesehatan, mambere haganup na porlu bani sidea Tuhan. Ase boi tongon sidea marmalas ni uhur, ase boi tongon idalankon haganup tugas pakon tanggung jawabni. Sonai age Tuhan, hubani hanami pe, sintua syamas, calon sintua, calon syamas, ase Ham ma homa na mambere gogoh hubennami Bapa. Ase arusi hanami Tuhan, aha do tugas tanggung jawab nami i lobei-lobei-Mu. Tarima kasih Bamu Tuhan, tongkin nari tangaron nami hata-Mu, hata na pansing in na iboanhon ni jok-jok-Mu pandita nami Bapa. Ham ma masu-masu pandita nami Tuhan, ase boi tongon hata-Mu marhidorat, ase boi tongon jadi gabe malas ni uhur bennami, bohal nami laho mandalani ari-ari goluh nami. Tuhan, i atas haganupan ai, ampuni Ham hanami Bapa bani salah dosa nami, ase talup hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarpuji tarmulia ma Ham, ibagas Jesus jalo Ham tonggo nami. Amen. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata, marhitei ambilan na ibobanhon Bapak Pandita Dr. Edison Munte, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani ayat 5. Sadokah ho i tanoh on papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhanmin. Ambukkon humbai uhurmin na so margagan in, ganup na humbai Tuhan in, ramot ma jaga in. Dodingkon hita ayat 4 pakon ayat 5. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, martonggo ma hita, laho manjalo pangurupion ni Tuhan, manjalo hata-Ni. Martonggo ma hita. Bapa nami bagas Tuhan Jesus Kristus, maidop ma uhur-Mu mangidah hanami kuria-Mu on, Tuhan, na sihol manjalo hata-Mu bani panorang on. Tonduy-Mu ma mangajari hanami manjalo hata-Mu on. Tonduy-Mu ma mansihatkon, mametereihon hata-Mu on hubagas pusu-pusu pakon ate-ate nami. Janah hata-Mu ma markuasa ibagas goluh nami, bani kebaktian on, bani goluh nami siganup ari, bani pardalanan ni goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Sai harosuhkon Ham ma hata ni pamanganku, pakon pamikir-mikirion ni uhurhu, Ham Jahowa, batar-batarhu ampa Sipaluah ahu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, ibuat humbani Galatia 6, ayat 1 das hubani ayat 10. Husise nasiam tongkin tene, secara khusus nasiam na lang boi hadir atau na lang hadir i ruangan gereja on, na mengikuti live streaming, lang nai do nimu nongkan inang boru Silitonga, isise, nah, lang ai do. Selamat hari Minggu ma bani nasiam ganupan na lang boi hadir i gereja on sadari on, na dihut live streaming on. Baik orang tua, ge na maposo, sonai ge dakdanak sekolah minggu na mandihuti on melalui live streaming. Salinari salom ma bani nasiam, selamat hari Minggu, horas ma. Banta na i gereja on ma tene. Lang ai do. Salom ma banta ganupan. Horas ma. Selamat hari Minggu. Nasiam i kelas VIP ni atas inda, selamat hari Minggu ma bani nasiam. Songon na lang kompak. Mahua anggo kompak hita kan? Selamat hari Minggu ma. Sip, ai ma tong. Galatia 6 ayat 1 das hubani ayat 10. Hubasahon ibagas hata Simalungun tene. Nasiam sanina, anggo dong tardapot halak ibagas sada panlanggaron, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon. Tapi jaga dirimu, ase ulang dihut ham tarlajou. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Ai anggo ipajuntul-juntul halak dirini, hape aha pe lang ia, na paoto-otohon dirini do ai. Tapi ganup ma mamareksa horjani be. Jadi halani dirini tumang ma ia mamuji-muji diri, sedo halani na legan. Ai ganup do adong siporsanonni be. Tapi patut do na niajaran bani hata ni Naibata mambere humbani sagala artani bani na mangajarisi. Ulang ma kaho nasiam, seng ra Naibata apasan, ai ia in itidahkon halak, ai do sabionni. Na manidahkon bani dagingni, manabi do humbani dagingni hamagoan. Tapi na manidahkon bani tonduy, manabi do humbani tonduy hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tapi ulang ma marnaloja hita mambahen na madear, ai na manabi do use hita bani panorangni, anggo seng gabe galek hita sonari. Ai pe, halani sompat ope, horjahon hita ma na madear bani haganup halak, tapi bueinan bani hasomanta sahaporsayaon. Ai ma dasni. Salinari, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Asok-asok. Ia rusi nang boru Silitonga do asok-asok. Ima da. Asok-asok paruhurhon hita ambilan on. Mangnai do. Halani kuria na manjalo surat on sapari kuria Galatia lang adong be jolmani. Nga mate ganupan. Lang nai do, menurut parhitungan ni jolma nga mate ganupan ai. Hita kuria na manjalo ambilan on sadari on, tontu porlu pardiateihononta domu hubani ambilan on. Aha do arti ni ambilan on hubanta bani panorang on? Kalau saya tanya mahasiswa yang di atas semua, kan begitu. Apa makna firman ini bagi kita yang hidup sekarang, yang menerima firman ini? What does it mean for you? Every each of you, what does it mean for you? Kira-kira begitu dalam bahasa milenialnya tene. Paima hujai, sompat nangkin au marbuali tongkin, beberapa detik lah, beberapa menit i kamar parhobasan. Sada pakon Sintua Alfoni, sada do Bapa Porhanger, tongkin pakon inang boru Silitonga nongkan da ijokku ma. Hosai Bapa Sintua Sinaga na marpeci on. Umur 80 tahun. Lang ai do. Ibege ham dope. Ima da. Sadia nimu nongkan umurmu? Oh, 84. Hutambai sada kata nari. Nini Bapa Sintua Sinaga, umurni 84. Hutambai satu kata, 84 dope. Tertawa nasiam, ha? Ise jol lansia, tunjuk tangan, lansia ganupan i kuria on, sada, dua, tolu. Wah, bahat do tene. Di atas nggak ada lansia kan? Ah, nggak ada. Jadi anggo isungkun halak ham inang, sadia ma umurmu nini, anggo isungkun halak. Ai somal dong ibatta on, i Eropa do lang somal isungkuni umur. Au nga matua au nimu, lang ai jawabna. Anggo umur do isungkun, 75 dope. Mase, ai do tong. Supaya kita tahu bersyukur dalam hidup ini. Anggo dong manungkun ham, sadia ma umurmu nina, 60 dope. Ai 60 pe nga lansia kan? Anggo botoon lang pala, porlu hatahon 77 dope. Kira-kira begitu kan, Nyonya. Mase husobut ai, halani anggo Sintua Sinaga, 84 dope umurni, termasuk ma ia generasi pertama i kuria on. Iya kan? Kan nai do Porhanger. Generasi pertama memulai gereja ini. Berarti 40 tahun yang lewat lebih. Nah itu. Sadia ma? Oh. Berarti 58 tahun yang lewat. Generasi kedua nongkan marbual nami dohot Sintua Alfoni, rombonganni ma. Sagala mahasiswa tahun 80-an. Lang nai do. Itulah generasi kedua. Rombongan ni Sintua Alfoni, Sintua Porhanger, lang nai do. Nah, coba kita bayangkan itu 40 tahun yang lewat. Loh. Ro ma generasi ni inang boru Silitonga, pakon Pak Damanik, 20 tahun yang lewat. Datang lagi anak-anak muda sekarang, yang mungkin ada dalam tahun ini baru masuk kemari, nggak apa-apa, 1 tahun yang lewat, 2 tahun yang lewat, 3 tahun yang lewat, 5 tahun yang lewat, terserah. Mengapa harus saya sebutkan ini? Mengapa melalui khotbah ini? Karena setiap strata, setiap lapisan masyarakat ini, sesuai dengan umurnya pun, perlu disapa oleh firman ini, sama seperti jemaat di Galatia pada zaman dulu. Kalau kita periksa baik-baik jemaat Galatia, lang ai do. Pertama, di sana ada kelompok yang namanya disebut Kristen yang berasal dari non-Yahudi. Dan mereka mayoritas. Di sana ada jemaat yang berasal dari Kristen Yahudi. Mereka minoritas di jemaat itu. Kemudian bukan hanya itu yang perlu kita tahu. Kalau itu oke-oke sajalah. Kita juga punya, adong boru Sinaga, adong boru Saragi, adong boru Girsang, kan sonai do on. Adong boru Purba, adong boru Saragi. Kira-kira begitu. Tapi di sana ada pergumulan karena ada kelompok Kristen non-Yahudi itu menerangkan, menyatakan iman mereka dengan mengatakan, tidak ada keselamatan yang lain kecuali dari Tuhan Yesus. Hanya karena anugerahnya. Ada kelompok dari Kristen Yahudi dan juga dari beberapa orang lagi mengatakan, "Hei, bukan. Setiap orang harus disunat dulu, setiap orang harus melakukan hukum Taurat dulu, baru boleh beroleh keselamatan." Mereka kembali kepada suasana itu. Dan timbullah, karena perbedaan itu, timbullah, kalau kita sebut, kekacauan di tengah-tengah jemaat. Timbullah pertentangan. Itulah satu suasana di jemaat Galatia. Suasana yang kedua ialah, ase pareksa hita homa halani hita hidup di kota besar, di kota Medan, kota terbesar ketiga di Indonesia. Lang nai do. Kemudian di jemaat itu ada kelompok yang sudah ketahuan. Karena itu juga adalah alasan Paulus untuk mengirimkan ambilan ini. Di sana ada orang yang sudah tercemar dengan kehidupan duniawi. Paulus memakai istilah itu, yang dikuasai oleh kehidupan daging. Itu kelompok yang terlibat dalam kehidupan dunia ini, kehidupan yang tidak layak, kehidupan yang bertentangan dengan Injil. Paulus memakai istilah untuk itu ialah hidup di dalam kedagingan. Kelompok yang ketiga, makanya anggo hita marminggu sadari on ijon 250 halak dengan yang di atas, nah, mana tahu, mana tahu ada godaan yang mengajak kita, das dia dong na mangarahkon hita hubani goluh na sonai nongkan ai na marbahaya hubani haporsayaonta ai, ase hati-hati hita. Lang nai do calon sintua nami Purba? Lang nai do kan? Kelompok yang ketiga ialah di jemaat itu, entah karena kesulitan ekonomi, entah karena kesulitan dalam bergaul, entah kesulitan karena persoalan-persoalan yang timbul di jemaat, karena persoalan sosial, di sana ada orang yang mengalami beban berat. Tidak disebutkan beban berat apa, tapi kalau kita teliti kitab Galatia itu, karena adanya pertentangan-pertentangan itu, karena ada orang yang sudah terganggu imannya karena kehidupan duniawi ini, ada orang yang merasa di samping ada pergumulan-pergumulan hidupnya, dong homa halak, ya ngeri kali lah hidup ini. Ngeri kali lah hidup ini. Berat kali lah hidup ini. Cuma bayak ku sintua Alfoni, anggo pala tolu hali hatahon ham sadari sonai naha do. Aduh, ngeri kali lah hidup ini. Aduh, berat kali lah hidup ini. Ngeri ma on. Naha do boto, anggo pala sonai tolu hali lah. Sahali pukul 8 pagi, sahali pukul 2 sore, siang, sahali pukul 8 malam, hatahon ham ai naha do pengaruh ni ai. Artinya, saudaraku sintua mulia, kalau sempat begitu dibilang, apa pengaruhnya? Itu ada juga di jemaat Galatia. Ya, saya nggak tahu kalau di sini. Ya, anak muda bagaimana? Ada yang punya potensi Sering mau mengatakan, "Ngeri kalilah hidup ini, ngeri kalilah hidup ini." Hita ma marpikir. Jadi nasiam hasoman, halani ai asok-asok ma pikirhon hita ambilan on. Adakah aku dari antara yang tiga atau empat kelompok itu? Saya buat, adakah aku? Buat pertanyaanmu, boru, untuk dirimu. Dari ketiga atau keempat kelompok itu, adakah aku terlibat di sana atau tidak? Seandainya ada pun, mari kita akui, nggak ada soal. Nanti ambilan ini jawabnya. Seandainya ada pun, namanya manusia bisa saja terjadi, kan begitu. Bukan untuk membenarkan, bukan untuk membenarkan. Tapi namanya ada kelemahan manusia. Hari ini saya kuat, hari Senin saya kuat, hari Selasa saya kuat, hari Rabu saya lemah, kena lagi. Dalam bulan ini saya kuat, bulan yang depan saya mungkin tidak kuat, bisa kena. Halani ai nasiam na hinaholongan ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, pardiatei hita ma, pareksa hita ma dirinta. Mudah-mudahan tidak ada kita di antara kelompok yang empat itu. Tapi seandainya ada pun, firman ini mari menjadi jawabnya. Halani ai do ase ipaingat ambilan bani kitab Galatia on. Apostel Paulus mengingatkan kembali siapa kita. Ise do ahu? Ise do kuria in? Sejatinya siapa jemaat itu? Sebenarnya siapa jemaat ini? Dia ingatkan itu. Karena Paulus menghadapi jemaat dengan keempat, ketiga dan keempat kelompok itu tadi. Dia ingatkan kembali jemaat. Mari kita periksa. Anggo pareksa hita bindu 5. Nini sonon. Bindu 5 ayat 18. Orang percaya itu ialah orang yang harus mau dipimpin oleh Roh Tuhan. Ibobahon Tonduy ni Naibata. Orang percaya adalah orang yang mau dipimpin oleh Roh Tuhan. Atau pada ayat 16 disebut, sirsir marguru bani Tonduy ni Tuhan in. Status yang seperti ini, eksistensi yang seperti ini diingatkan oleh Paulus kepada jemaat. Barang siapa yang sudah menerima Kristus di dalam hidupnya, barang siapa yang sudah menerima Kristus sebagai juru selamatnya, harus mau dipimpin oleh Roh Tuhan. Ibobahon Tonduy ni Tuhan, marguru, marguru hubani Tonduy ni Tuhan. Singat-singat do ai. Lang pitah ai, ihatahon Paulus do homa hubani kuria, orang yang percaya, orang yang sudah menerima Kristus adalah, dia adalah milik Kristus. Jadi hita on hape, Kristus do simada hita. Hita on hape sebagai gereja, sebagai umat Tuhan adalah yang mau dan mengaku, mengaku dan melakukan kehidupan yang mau dipimpin oleh Roh, marguru hubani Tonduy ni Tuhan in. Ase hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, gereja yang mau bertumbuh terus ialah gereja yang tidak stagnan dan mundur. Gereja yang mau maju di dalam imannya ialah gereja atau orang percaya yang terus-menerus mau dipimpin oleh Roh Tuhan dan marguru hubani Tonduy ni Tuhan in. Halani ai do ase ihatahon Apostel Paulus bani ambilanta on. Mana tahu dong halak na dob ikuasai hidup kedagingan, kembalilah hidup dipimpin oleh Roh. Sebab orang yang dipimpin oleh kedagingan, dia akan menuai, menuai, isobut nokkan ijon, menuai hamagoan. Ayat 8, na manidahkon bani dagingni, orang yang menyemaikan kehidupan kedagingan, dia akan panen dari daging hamagoan, hamatean. Karena itu tadi kita bilang, seandainya kita ikut terlibat dan digoda oleh kehidupan dunia ini, ikut terlibat di sana, akuilah bahwa Anda terlibat di sana. Dan sekarang Paulus mengatakan, "Hei, hati-hati, kalau itu kau teruskan, hidupmu akan menuai hamagoan." Karena itu, kembalilah kepada kesejatian hidupmu, bahwa kau adalah milik Kristus, dan marguru ra sirsir ibobahon Tonduy ai. Ase domni nini, na manidahkon bani Tonduy, manabi do humbani Tonduy hagoluhan sisadokahni-dokahni. Jadi, janji itu pasti. Ayat 7 dan ayat 8 itu, janji Tuhan itu pasti. Dibuatnya sebuah kepastian. Hukuman ai pe sada kepastian. Tuaian itu pun sebuah kepastian. Sebab orang yang menanam akan menuai. Seandainya kita terlibat di dalam pertentangan, percekcokan, pertikaian, dan yang lain-lain, nini Apostel Paulus melalui hal ini, di dalam jemaat itu ada dua kelompok yang saling bertentangan. Seandainya itu ada, mari kita akui itu ada. Dan Paulus berkata melalui Injil ini kepada kita, "Halo," nini, "kalau itu kau teruskan, sama dengan meneruskan hidup dalam kedagingan dan tetap akan menuju kehancuran." Karena itu dia bilang di sini pada ayat 1 itu, "Nasiam sanina, anggo adong tardapot halak ibagas sada parlanggaron, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon. Tapi jaga dirimu, ase ulang dihut ham tarlajou." Itu artinya, adakah orang yang hidup dalam kerohanian, yang spiritualitasnya bagus? Pasti ada. Tidak mungkin nggak ada, Pak Poranger. Pasti ada. Adakah orang yang sanggup bertahan dalam hidupnya, tidak dipengaruhi oleh dunia ini, tapi dipengaruhi oleh Roh? Pasti ada. Adakah orang yang kokoh dalam hidup ini, yang dapat mengalahkan roh-roh duniawi? Pasti ada. Karena Tuhan terus bekerja melalui Roh-Nya. Kalau ada orang yang kalah, mari kita akui kita kalah. Jangan pura-pura menang padahal sudah kalah. Jangan pura-pura tidak tahu bahwa itu ada. Mari kita akui itu. Karena itu firman ini mengatakan kepada kita tadi, yang hidup dalam kedagingan, sekarang kembalilah kepada kehidupan di dalam Roh, kepada kehidupan spiritualitas yang diberikan oleh Tuhan. Yang di dalam percekcokan itu, kembalilah kepada kesatuan, karena jemaat adalah milik Kristus. Semua kita adalah milik Kristus. Kembalilah kepada hal yang sejati yang seperti itu. Kemudian yang ketiga, Paulus mengatakan, kalau ada yang kalah dalam hidup ini, tolonglah mereka. Sekali lagi, kalau pendeta kalah, tolonglah pendeta. Unang holi nini nasiam tumang, pandita do ia, masa kalah pandita? Ya, jangan begitu. Kita sama-sama berjuang dalam hidup ini. Sekali lagi, kita sama-sama berjuang dalam hidup ini. Saya buat cerita sedikit, Pak Pranger. Pernah saya diundang oleh gereja tetangga. Pada waktu itu mereka sedang cekcok. Jadi nini ma songon hubakku, marbasa Toba ma dainang, marbasa Toba, idokkon nasida ma tu ahu. Boasa isegai hamu huria on pandita? Hamu angka pandita i do mambaen sega huria on. Katanya ma aku. Oh, dia ma aku. Iyalah, kubilang. Diskusi-diskusi lagi, diulanginya lagi. Ada beberapa kali diulangi. Boasa ipasega hamu huria on, hamu angka pandita i do. Mungkin hata Simalungun kan, nasiam pandita i do mambaen lepak nini, lang nai do ai. Nunga amang ningku, domma, domma, anggo domma sai hupatorang ningku. Di samping ada yang lemah pendeta, tapi saya terangkan sejak awal bagaimana terjadinya kehidupan yang cekcok, termasuk di hurianta on ningku. Marga ni amang aha ningku, Saragi. Marga ni amang aha, Sihombing. Hea do pandita ison marga Sihombing, hea do pandita ison marga Saragi, hea do marga on, marga on ningku. Sanggah roh pandita marga Saragi hu kuria on, mintor manayat babi do sagala Saragi. Martumpu hita bah, roh saudaranta nini kan. Nang ai do. Pindah pandita Saragi, roh pandita Sihombing. Martumpu ma sagala Sihombing boru dohot panogolanni. Potong babi homa, makan-makan. Roh saudaranta nina. Pendek cerita ningku, pelan-pelan hita marpikir. Adong ma persoalan i huria on, pahompu ni marga Saragi ningku. Ala pandita Saragi panditana, ielek-elek ma pandita Saragi asa hape nunga sala nian niombah ni marga Saragi on. Ielek-elek ma pandita Saragi, baen ma songon on amang, baen ma songon on amang. Ndang pola sahali monang do pandita i. Minggu berikutna roh ma ulakkon ningku. Baen ma amang, asa selamat borunta dohot anakta on. Oh, baen songon on, songon on. Iajari ma pandita mambaen na lepak. Dua hali monang do pandita i dohot porhangerni. Tolu hali monang do pandita i dohot porhangerni. Paopat halihon tudu lemah porhanger dohot pandita. Iteken ma surat on. Gurgar ma sakuria. Pandita do mambaen sega manang hamu ningku. Ndang na mambela pandita uda ningku. Saotik pe, otik pe lang adong maksudku mambela pendeta. Sebab pendeta pada parlajuan na paopatkon ai, entah karena apa, pendetanya lemah pada saat itu. Kenalah, ditekennya lah surat yang tidak perlu itu. Ributlah jemaat. Peristiwa yang kedua juga begitu dengan marga yang lain. Ai ndang saompung do hita. Kira-kira begitulah. Ai lang sakoum do hita. Ai lang hita do na boru rup naposo. Sanggah masak sandiri, ha? Ise hasomanmu masak sandiri sapari jon? Porhanger. Hita do sapari masak sandiri jon rup. Masak hita pe lang marsibelaan. Nah, karena itu, ayat 1 itu mari kita sedikit lagi perdalam. Kawan-kawanku anak muda yang di atas ya. Sebab mahasiswa sekarang, mahasiswa banyak yang mengalami goncangan. Nasiam sanina, anggo adong tardapot halak ibagas sada panlanggaron, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon, tapi jaga dirimu ase ulang dihut ham tarlajou. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, karena itu berat. Saya terangkan ayat 1 ini sedikit ya. Nasiam na marpartonduyon ma. Artinya, harus orang yang kuat menolong orang yang lemah. Kalau orang yang lemah menolong orang yang kuat, ya gawatlah kita. Marpartonduyon. Di dalam bahasa Junani, kata itu disebutkan katartizo. Patorsa-torsahon dalam arti pauli-ulihon, padear-dearhon, sama seperti seorang dokter yang melayani pasiennya yang sudah hancur tulang-tulangnya karena tabrakan, ipadear-dear, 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 dikembalikan kepada tempatnya, dikembalikan kepada tempatnya, dilapis lagi, dilapis lagi. Seperti itulah maksudnya ijon patorsa-torsahon ai, sintua nami, sintua Alponi. Kata patorsa-torsahon itu, dan di sana ada kesembuhan. Anggo domma patorsa-torsa, tontu adong ma hamalumon. Healing, ada healing di sana. Karena itu, hati-hati. Tidak mungkin orang marah menolong orang marah. Nah do sintua. Sintua Munte, Saragi Munte. Anggo halak na marah menolong halak na marah, mahua do? Piga hali marah. Kan begitu. Sering begitu terjadi dalam hidup ini. Kawanku sudah marah, dengan kemarahan lagi saya tolong lagi dia, maksud saya menolong, tapi dengan kemarahan, ya mana bisa. Harus orang yang kuat menolong orang yang lemah. Makanya kau boru, kalau ada kawanmu yang sudah jatuh, harus kau kuatkan dulu dirimu supaya jangan ikut kau terseret. Kalau saya ambil contoh yang lebih, satu lagi saya contoh. Kalau ada orang tenggelam, kalau ada orang tenggelam, harus orang yang pintar berenang menolong dia. Kalau enggak, dia akan ikut tenggelam. Tapi yang sering terjadi ialah, bisa terjadi dan sering terjadi dalam hidup kita, justru kita ikut tenggelam. Ngeri enggak, sintua Alponi? Laho manolong do maksudmu, hape dihut ham tenggelam. Ya enggak bisa. Ai na boru on, adong mahasiswaku, mahasiswaku ma ningku, dalang mahasiswa nasiam, ai adong di dosen. Contoh na paling apalah mahasiswa ini, karena dia merasa dia punya rohani yang tinggi, luar biasa. Dia bilanglah sama kami, belakangan aku tahu. Sebetulnya kalau aku tahu sejak awal, saya akan larang dia. Tapi karena aku tidak tahu, akhirnya terjadilah yang tidak diingini. Pak, saya pergi ke tempat apa namanya itu, tempat pelacuran lah, saya bilang. Saya mau menginjili para pelacur-pelacur itu. Sudah pergi saya ke sana beberapa kali. Sudah pergi. Kau tahan? Kau mampu? Dia dengan bangga mengatakan itu kepada saya. Benar, kau tahan, kau mampu. Minggu berikutnya saya dengar, rupanya laporannya yang terakhir itulah laporan terakhir kepada saya. Sebelumnya itu pun sudah kena rupanya. Berarti dia ikut tenggelam. Padahal orang yang menolong harus mampu menolong dirinya dan mampu menolong orang yang terjerumus itu, menarik itu keluar. Sama seperti orang yang menolong orang yang tenggelam di dalam kolam atau di laut atau di sungai, terserah. Tapi kalau ada orang yang tenggelam, harus orang kuat yang mampu menolong dia, yang tahu berenang, menolong dia dan membawa dia keluar. Itulah artinya patorsa-torsahon di dalam teks kita ini. Bisa nggak begitu, anak muda? Kalau ada kawanmu yang makan ganja, bisa kau tolong nggak? Kita tantang Anda. Tapi jangan ikut nanti Anda makan ganja. Kalau ikut, apa gunanya pertolongan itu? Itu ayat 1 dan ayat 2 itu. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in. Tolonglah mereka dalam kelemahlembutan. Loh. Bagaimana, anak muda? Hah? Kalau ada mahasiswa kawanmu satu kos, satu apa pun terserah, kena narkoba, mampu menolong nggak? Mau menolong nggak? Satu, mau menolong atau enggak? Kedua, mampu menolong atau enggak? Jangan nanti terseret Anda ke situ. Itu maksudnya ayat 1 dan ayat 2 ini. Jadi, nasiam hasoman na hinaholongan ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Karena itu, tanda-tanda kehidupan yang dipimpin Roh itu harus jelas. Tanda-tanda kehidupan yang mau dipimpin Roh, marguru hubani Tonduy ai, maningon jelas. Sebab apa? Karena kita juga mau dengan kekuatan yang diberikan oleh Tuhan menuai. Dengan kekuatan yang diberikan Tuhan, kita ikut menuai kebaikan itu, menuai spiritualitas yang baik, menuai hasil yang baik. Karena ada orang-orang yang kita tolong, yang kita selamatkan di dalam nama Tuhan, di dalam kekuatan yang dari Tuhan, dari kehidupan yang berat tadi, dari kehidupan yang tercemar dunia ini, dari kehidupan percekcokan itu, dari kehidupan yang lain-lain, yang membuat kita menderita, yang membuat jemaat menderita, yang membuat orang-orang di sekitar kita menderita. Dengan kekuatan Tuhan yang seperti itu, kita akan menopang, menolong orang lain. Ai do artini ambilanta homa sadari on ihatahon, ulang marnaloja mambahen na madear. Tidak gampang. Saya tahu itu tidak gampang. Tidak gampang untuk menolong orang yang menderita. Saya tahu itu. Nasiam pe ibotoh nasiam do ai. Lang urah menolong halak na ibagas penderitaan. Sebab ada juga orang tidak mau ditolong. Ada juga orang yang tidak mau ditolong. Ongga do sonai i sada kelurahan, kebetulan kawanku lurah. Ibere lurah on ma hubani salah sada na miskin i kelurahanni ai bantuan. Bantuan untuk ada pinahan untuk dipelihara, ada untuk bantuan ke rumah dan bertani yang lain-lain. Botoh nasiam aha nini bantuan? Na ega koko do lang sanggup au nini. Padahal domma do ibotoh lurah lang sanggup. Ega koko do lang sanggup au. Bangku si nini. Ah, ngeri wa pandita nini. Bangku nini lurah ai. Ngeri wa, mase ningku. Iboan hanami, ibotoh hanami do ia susah i hutanta on. Iboan hanami manongkan ai, halani adong do humbani pamarentah na songsong sonon. Tor ihatahon nini uhurmu, iusir hanami anjai. Na ega koko do lang sanggup au nini. Itulah kesombongan duniawi itu kan, terserah apa itu. Nah, sekali lagi, Tuhan memberikan kita kekuatan untuk terus-menerus memampukan kita menopang orang-orang yang lemah, orang-orang yang mengalami kesulitan, orang-orang yang mengalami pergumulan, orang-orang yang mengalami goncangan dalam hidup ini. Tapi sekali lagi, biarkan dulu diri kita kuat, diberikan Tuhan kekuatan itu, kita alami kekuatan itu, kita rasakan kekuatan itu, kita nikmati kekuatan itu, dan mari kita tolong orang-orang yang membutuhkan kita itu. Itulah arti firman ini kepada kita hari ini, sehingga jemaat ini adalah jemaat, boleh kita sebutkan, the helping church, gereja yang suka menolong. Orang-orang percaya yang suka menolong, mahasiswa-mahasiswa yang suka menolong teman-temannya. Jangan biarkan itu urusannya. Itu bahayanya zaman modern ini, boru. Kita gampang sekali mengatakan, "Urusannya itu, bukan urusanku." Padahal dia Satu kos dengan kau. Kira-kira begitu. Itu bahayanya. Sekali lagi, biarkan Tuhan memberikan kekuatan itu kepada kita sehingga kita dimampukan. Sekali lagi, kita dimampukan terus-menerus untuk melakukan yang baik itu, menopang orang-orang yang membutuhkan kita. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih ma Tuhan. Ipaingat Ham hanami pasal goluh nami on. Pengalaman hidup nami. Na boi terjadi alami hanami. Perbedaan pendapat na menimbulkan konflik, beban berat, terlibat bani kehidupan duniawi on, terlibat bani hal-hal na lang iharosuhkon Ham. Boi do terjadi ai bani goluh nami on. Terlebih anggo sanggah galek hanami, italuhon dunia on hanami. Hatamu sadari on Tuhan, mambere semangat, mambere gogoh na baru hubannami, ase marhitehon gogoh na humbamu, iurupi hanami hasoman-hasoman nami, na ibagas pergumulan, na ibagas kelemahan. Pitah marhitehon ni gogohmu ma ai idalankon hanami, ase gabe kuria na menolong hanami, kuria na sanggup mangurupi hanami ibagas halamlamon, kuria na lang terlibat ibagas hasamboron, tapi kuria na terus terlibat ibagas hadearon, malas ni uhur pakon haporsayaon hubamu. Tarima kasih ma Tuhan, bani idop ni uhurmu, na mambere hatamu on hubannami. Tarpuji ma goranmu, gabe milikmu ma hanami torus baen Ham Tuhan, milikmu ma baen Ham hanami torus. Janah ra, janah sirsir hanami, mampu hanami marsiurupan, ase marpariama hanami, panen hanami, ibagas hadearon na humbamu. Tarpuji ma goranmu Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasirsir hita dirinta mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari patumpu hita ma galanganta. hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih humbani na niarapkonnami, lobih humbani aha na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holongMu na banggal in ibagas hauhuronnami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluhnami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagahMu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa, rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani haganup hasomanni. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.